Kenapanya kalau manggil anak biar sopan sedikit, ada tamu. Masa manggil anak awo? Masa saya anak Tarsan apa? Lu tuh emang anak Tarsan. Kalau bukan anak Tarsan, nyak manggil lu nyamperin dong. Kan saya lagi ngomong sama tamunya. Lagi ngomong juga sengomong-ngomongnya lu kalau gue nya panggil nyamperin. Lu lagi ngapain? Doraemon, hah? Lu si Tompel ngapain? Udahnya. Nggak pakai AAU AAU, lu sekarang cabut. Enggak, Tante. Bukan gitu, Tante. Maksudnya kita ini kesini. Lu kalau ngomong sembarangan ya, Tante. Tante, emang lu kata gue Tante Girang? Gue tahu lu datang ke sini nih mau ngajakin anak gue main togel lagi kan? Enggak. Wah, enak aja kagak. Kita diajakin. Wah. Jadi berisikan lu punya gua. Ya udah sekarang gue minta lu pergi deh. Lu pergi deh, gue nggak mau deh anak gue lu ajak kagak bener. Cepetan. Iya. Nya, kan ayah udah ngomong. Coba ngomongnya pelan sedikit, dia kan kagak budeknya. Nah, bener. Bener. Ya udah lu kenapa duduk lagi aja? Iya, udah cepetan. Lu pergi, gua kagak demen banget anak gua sama lu. Gua keserimpet. Udah. Beliin. Misi. Assalamualaikum. Nggak pakai permisi dah, waalaikumsalam. Dengerin. Mali. Apa sih Nya, emang apa sih Nya marah-marah aja Nya, gua heran. Astagfirullahaladzim, Mali. Nya kan lagi masak, lu beliin nya mecin ngapa dah? Hah? Bentak-bentak gua kaget gua. Bukan aja merentah nyuruh beli apa ke sini nyuruh beli mecin. Saya kan anak muda. Pantes kalau kedengeran perawan. Ngapain Bang Mali beli mecin? Lah lu ya Allah. Ini lagi lu ngapain lu pakai ngacak-ngacak begini? Udah kayak orang pinter aja lu. Lu sekolah aja lu matematik jeblok pakai ngitung-ngitung ginian lu. Jangan menghinanya. Ntar kalau kena, nah di situ nya baru bingung kan. Nya mau naik. Nah, ini saya terang-terangan ngomong nih. Kalau saya kena, nya terang-terangan ke pasar supaya jangan naik angkot, jangan naik bus macet, naik bebek. Bebek? Oh, baru tawa. Maksud lu bebek motor? Mahal itu mah. Habis? Bebek yang di sawah, wek wek wek. Nah, lu emang itu bebek segede kebo apa yang nyak bisa naikin? Udah deh sekarang lu beliin nyak mecin, nyak lagi masak, ntar angus tuh. Si Omas ngapain sih nyak? Lah dia lagi nyuci. Lah dia aja suruh kan dia perempuan. Apaan sih lagi catobat sih sebut-sebut saya kan saya lagi mau jemur nih. Apaan lagi? Itu dia ini abang lu disuruh beli mecin kagak mau, suruh lu juga. Lah beli nggak apa bang? Orang lagi pada repot juga. Tuan mana sih lu sama gua? Ini bukan perkara tua, perkara mecin. Iya, masak emak nih. Cucian berapa sih harganya? Lah siapa yang jual cucian? Nggak ada yang jual sini. Nih kalau emang nggak mau percaya tuh, tuh cuci sendiri, tuh cuci sendiri, jemur sendiri, tuh nggak kolor rasain situ. Bau ini omas, lu tuh, tuh lu cuci lu sendiri lu situ. Kata gua mah bau ini mas. Lah emang bau. Udah deh sekarang lu jangan banyak omong, lu beliin emak mecin cepetan deh, emak lagi masak no angus no. Aduh, susah amat diaturannya, udahnya susah ya. Lah siapa yang susah? Enak aja, mau Nih. sikat giginya sekalian. Nih, adikku sayang, tolong kau cuci Apaan? pakaian kakakmu. Apabila ini sudah dicuci, jemur tempat yang panas, ya kan, masuk ke dalam, sundut kompor, seduhin abang kopi, titik. Tidak ada jawaban. Abang lu tuh, lu lihat tuh gitu. Waduh, pakai pengen kopi kayak orang hidup aja. Lenong abang none. Male. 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 Lu gimana sih? Lu tuh mau nagih utang, bukan mau ngajak main layangan. Ya galak dong, mata lu melotot. Melotot dong, melotot. Panggil yang kenceng. Katanya suruh manggil. Iya, manggilnya yang kenceng. Male. Ya ampun. Heh, bukan begitu. Gua Mas ya. Oh, Mas, oh Mas, pacar lu nih Mas dateng ya. Lu langsung basa-basi ya, kagak usah pakai bae-baean segala. Ayo ngomong. Ngomong. Malinya ada. Bukan begitu. Bagaimana sih lu? Mali ada. Kurang kenceng. Malinya ada. Mali ada, jangan dong, jangan dong. Kita takut tapi gituan. Ngomong-ngomong duduk dulu, ngomong-ngomong. Pok sini. Ngomong-ngomong. Udah lu di sana. Kenapa ya Allah, tolong. Duduk. Gak Ya usah Allah. tolong-tolong. Ya kenapa kita, emang kenapa ini, ada apa? Oh, ayo datang ke sini mau nagih utang. Hah? Mau nagih utang sama si Mali. Ayo ngomong dong lu. Aye mau nagih utang. Lu gimana sih? Ngomongnya pelan mulu. Kita mau nagih utang sama si Mali. Ada apa sih berisik banget Si Mali punya utang. Utangnya berapa utangnya? Utangnya 500.000. Dia bilang mau bayar 1 bulan. Belum lagi bunganya 25% setiap minggu. Udah kali berapa itu? Berarti kan lebih daripada 500.000. Sampai sekarang mau dibayar juga. Lu jangan begitu aja. dong lu. Iya. Ya Allah tolong duduk dulu ibu, duduk dulu. Utangnya 500.000, bunganya 25%. Bayar dari mana? Aduh bagaimana nih kalau misalnya kita bayar orang aja nih. Jadi bininya boleh? Boleh. Buat aye ini. Iya. Boleh, Pok. Gua bayar lu buat nagih utang. Uangnya dibayar pakai uang. Lu tagih dong kalau perlu gorok dia tuh. Iya. Darah dibayar darah. Terus? Duit dibayar duit. Lu jangan bisik-bisik, tagihnya yang kenceng lu. Darah dibayar darah. Dibayar darah, duit dibayar duit. Iya. Denger gue. Udah. Udah. Oh. Maafin aye. Maafin aja. Maafin segala, lu salah, lu mesti dia yang minta maaf sama kita. Orang kita yang nagih utang. Lu gimana sih di sini lu? Lah, saya nggak tahu mula-mulanya, Pok. Gua bilangin, abang lu tuh kurang ajar, tau nggak? Dasar cenguk mali, tuh gigi aja digedein. Dia utang gua 500.000, belum bunganya. Sekarang gua minta ganti. Sekarang gua minta surat rumah ini mana? Mau gua ambil suratnya. Lah, boro-boro surat aja, orang saya mah cuma kontrak doang ya, Nya. Iya, Ya kontrak. ilah. Kagak punya surat rumah. Gimana sih si Mali dasar penipu? Udah. Sekarang lu cari. Iya. Gini aja jalan tengahnya ya. Biar aye cari di dalam, boleh ya? Boleh, boleh. Boleh, Bang, boleh, Bang. Saya mah nggak ngumpetin, malah nggak Iya. diumpetin. Iya. Biar aye cari. Iya. Yang galak dong lu. Biar gua cari ngomong begitu. Iya, biar gua cari. Iya, Kalau jangan. perlu gua acak-acak di rumah. Jangan. Iya. Iya. Tunggu. Gua bilangin lu ya. Sekarang lu masuk. Apa lagi sih lu? Lu makanya makan sambal jangan banyak-banyak. Lah itu kebon cabe. Lu makan semua cabenya. Yaudah susah. Ada kamar mandinya. Lah, bukannya kamar mandi suruh nyari maling. Iya, Rit. Awas ya, terasi saya hilang. Pok, sini. Sini lu berdua sini. Sini. Lu tahu nggak siapa pimpinan Kapak Merah? Ya Allah, pimpinan Kapak Merah. Ganteng apa enggak? Ya punya. Tua-tua lu nggak tahu diri, pimpinannya tuh gue. Gue. Gue pimpinan Kapak Merah, lu tahu. Jangan sampai macem-macem. Kalau gua marah nih, mata gua melotot, kuping gua lebar, keluar asap, mata gua merah, tangan gua mencakar. Ah, lo. Nah, Nenek-nenek mabuk. gimana sih, Pok? Sekarang gimana caranya nih? Pokoknya gua nggak mau tahu ya. Apa? Minggir, minggir. Ini kursi, mau gua bawa pulang. Lah. Gerah gua di sini. Mali, Mali. Oi, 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 Mali. Yang punya rumah nih, yang punya rumah Punya nih. rumah ini. Iya, Mali. Oi, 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 oi. Pok, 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 Yang pok, punya pok. rumah nih. heeh. Gua nggak nyari elu, gua nyari Mali. Malinya nggak ada. Heeh, pergi. Di mana? Pergi. Pergi. Gua nyari Mali, ya. Lu jangan ikut campur, gua punya urusan sama Mali. Tahu? Kagak ada di dalam, kagak ada. Duduk dulu, Pak, duduk dulu, Pok. Duduk gimana sih lo? Lu ngumpetin Mali? Kagak, kagak. Aduh, ya Allah. Mali di mana? Gua punya urusan sama dia. Sabar, Po, sabar. Maafin. Emang ada apaan sih, Po? Emang Mali punya salah apa sih, Po? Belah sini, belah sini. Ah, Po.